Kisisi wa mumbire kauntine ya Tharaka Nithi, Beatrice Kathomi, norotete utongeria bwa kiama kia UDA kauntine iu, akiuga ni bethiritwe bakimwathura kiri micemanio ya kaunti. Kathomi, uria wacwaga giti kia mubunge wa ekuru, nandi ariuga atiejagwa kanya ga kwariria mwingi, akiuga iji ni njira ya kugeria kinya kuuraga kioto kiawe kiri mantu jegie siasa. Mucemanio ura ukuri wa kuthomithia akiama ba kiama kia UDA mantu megie kithurano kiria kijite gia utongoria bwa kiama giku ugarukite watuika wa kurutana nguo. Ara minista wa twana na miumbire wa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi, Beatrice Kathomi, ura aijikene mono ta Kabiribiri, aritie mwendi wa kurira akiugaga ati kuuma ciaca irathira, na atejanirue na atongoria bara bacindire iti ndeni ya kaunti ino. Ariuga amwe na kwigua na aperwe giti kia uwaziri kiri micemanio ya thirikari ya kaunti na akari, atiejagwa kanya ga kwariria akari untu bura akuuga i mubango wa kumuthiria giciaca. Wacha niseme Waziri Njoe, kwa sababu najua nimenyamaza siku mingi sana. Kila wakati ukipewa nafasi upeane viongozi waongee, unahakikisha Kabiribiri hataongea. Waziri Njoe, hiyo lazima ikome. Hiyo lazima ikome. Nkuruki ariuga natigirwe kiri ndiunga ira aciaca ba kiama giki kia UDA bari nio gikaroni kia rais. Wakati viongozi waliitwa wakaenda State House, hakuna mtu alikumbuka UDA Tharaka Nithi, Kabiribiri alikuwa woman rep. Lakini wakati mnataka tukuje kwa grassroots, sasa ndio mnakumbuka Kabiribiri ndiye alikuwa woman rep wa UDA. Eh? Wakati nilikuwa nang'ang'ana nikitafutia kina mama fare ya kwenda Nairobi na kurudi, hakuna mtu alikuwa anasema ati Kabiribiri. Ariuga antu batibatiri kumubuthia, bura akuuga atongoria ba kiama giki ibakuuga ati ibamukamatire kiri ciaca cia kithurano ikuruku. Siasa guti muntu agendanagia na uria ungi atina gintu. Everybody has something to offer. Wacha mtu asisimame aseme, "Ii, ni niu naukiriria uyu, ni niu naukiriria uyu." Guti muntu agendanagia na uria ungi when they have nothing to offer. Hakuna mtu anatembea na ule mwingine kama hana kitu ya kupeana. Tafadhali wacha tuheshimiane. Kile mtu ambaye alichanga kidogo kidogo. Mimi najua kwa UDA sikuwa na mapesa mingi, lakini kidogo yenye nilikuwa nayo ndio nilitoa. Nkuruki ariuga nathithinire mono gukuria kiama kia UDA, na no mwanka arwirire haki yake thirikarini ya kaunti ira yacwirwe na kiama giku. I gave my everything. Account yangu ikasoma zero. Mpaka saa hii nalipa madeni yenye niliingia nikiwa kwa hii chama ya UDA. Alafu unaona watu wamegang up kuhakikisha wanakumaliza. You can try to finish me, but you cannot take away what God has put inside of me. Mubunge wa tene wa Ekuru Beatrice Nkatha na munini wa gavana Wilson Mwisraeli ibo bacugitie kwororia mwanki uju wa Kabiribiri. Kethira kwi muntu aije ku fulfill the slogan kana the manifesto ya UDA, ni His Excellency Governor Onesmus Muthomi Njuki. Nontu karaija among 47 counties, guti muntu ungi arutire antu kuuma nthi abajirie go. Tukiwa tuko pamoja, tushikiliane tafadhali. Kama kuna issues, Mister Mutani is here. Mutani is here. Our governor is around. Deputy ako hapa. Hao wote ni wana UDA. Mimi niko, I'm with you. Usiku na mchana. Tuendeshe chama yetu. Muntu atirutaga muntu ae nguo. Hello. Usitue kiongozi yako nguo. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo bunge ya Chuka Igamba Ng'ombe, mbitawa Samuel Gaishima.